بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан хӀежалъул сунатал жалазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана хӀежалъул сунатал жалаздасан бугин абун черх чури. Черх чуризе гъосда бажарулеб гьечӀонани хин батунгутӀиялдалъун яги унти букӀиналдалъун, гъос таяммум гьабилин абун хӀеж бухьиналъе гьединан черх чуризе сунатаб бугин абун, гьединго Маккаялда лъугьиналъеги черх чуризе сунатаб бугин абун, Зу ТӀава абулеб бакӀалда, гьединго ГӀарафа магӀарда чӀеялъеги, Муздалифалда чӀеялъеги, гьединго айяму ташрикъазул къоялъ чӀимихъ речӀчӀиялъеги чордезе сунатаб бугин абун, гьединго черхалдаги ретӀелалдаги махӀ берцинаб жо гьабизе сунатаб бугин абун, жиндие черх бугеб жоялдалъун бугонигицин хӀеж бухьиналда цебе, гьединго чордон хадусанги. Гьединго нехеца цӀалана лаббайка бачинеги сунатаб бугин абун, гьеб лаббайка бачин гӀемер гьабизеги сунатаб бугин абун, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀизеги, алжан гьаризеги, жужахӀалдаса цӀуни тӀалаб гьабизеги сунатаб бугин абун, лъабго нухалъ гьеб лаббайка такрар гьабун хадусан. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана гьеб лаббайка бачин жиб даимлъулин абун, къурбан къоялъ Жамратул ГӀакъабат абулеб чӀимихъ речӀчӀулеб бакӀалда чӀимихъ речӀчӀизе инагӀан. Киниги гьеб лаббайка бачине сунатаб гьечӀин абун, гъоб Маккаялде вачӀараб мехалъ гьабулеб тӀавафалдаги гьелдаса хадуб сагӀю гьабулеб мехалъги, гьенир хасал гьарулел азкарал рачӀарал рукӀиналъе гӀоло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وطواف قدوم لأنه تحية البيت». Гьединго хӀежалъул сунатал жалаздасан бугила Маккаялде вачӀараб мехалъ гьабулеб тӀавафул къудум жинда абулеб гьеб тӀаваф гьаби. Щайилан абунани, гьеб тӀавафул къудум букӀиналъе гӀолойила гъоб КагӀба-рукъ кӀодо гьабилъун, КагӀба-рукъ кӀодо гьабиялъе кколеб, тахӀиятлъун жиб кколеб букӀиналъе гӀоло гьагъаб тӀавафул къудум гьабизе сунатаб бугила. وإنما يسن لحاج أو قارن دخل مكة قبل الوقوف. Нехеца абуна, Маккаялде вачӀараб мехалъ гьабулеб тӀавафул къудум жинда абулеб тӀаваф гьабизе сунатаб бугин абун. Гьанже гьеб сунналъулебгойила хӀеж бухьарав чиясеги, гьединго хӀеж-гӀумра жинца цадахъ бухьарав чиясеги, къарин жинде абулев, хӀеж гьабулев чиги, гьев хӀеж-гӀумра цадахъ бухьарав чиги, жив кӀиявго Маккаялде лъугьарав, жив ГӀарафа магӀарда чӀелалда цебе, гьединан ГӀарафа магӀарда чӀананиги, сордо барщахъилалда цеве жив чӀун ватанани, гьеб мехалъ сунатаб бугела Маккаялдеги лъугьараб мехалъ гьагъаб хӀеж гьабулев чиясеги, хӀеж-гӀумра цадахъ бухьарав чиясеги гъоб тӀавафул къудум гьабизе. ولا يفوت بالجلوس ولا بالتأخير، نعم يفوت بالوقوف بعرفة. Гьагъаб Маккаялде вачӀараб мехалъ гьабулеб тӀавафул къудум, гьеб борчӀун кколарила, борчӀуларила, жив гъоб машкӀидалда жанив гӀодов чӀанин абун. Гьединго гъоб тӀавафул къудум гьаби нахъе бахъиялдалъунги гъосухъа гъоб борчӀун кколарила. Дун Маккаялде вачӀана, мисалалъе босун, ана КагӀба-рукъ бугеб машкӀидалда жанив, дова гӀодов чӀана, нахъе бахъана тӀаваф гьабичӀогун, гьеб мехалъги дихъа гъоб борчӀун кколарила. Уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, гъоб тӀавафул къудум Маккаялде вачӀараб мехалъ гьабизе сунналъулеб тӀаваф, гьеб борчӀун кколела жив ГӀарафа магӀарда чӀеялдалъун, ай, Сордо барщахьун хадусан ГӀарафа магӀарде жив лъугьанани, гьеб мехалъ гъосухъа гъоб Маккалда вачӀараб мехалъ гьабизе сунатаб тӀаваф бочӀун кколел. Амма сордо барщахьилалда цеве ГӀарафа магӀарда чӀананани, ай ГӀарафа сордо барщахьун хадусан ГӀарафа магӀарда чӀананани, гъосухъа гъоб бочӀун кколела. Амма сордо барщахьилалда цеве ГӀарафа магӀарда чӀананани, досухъа гъоб бочӀун кколарила. Цинги сордо барщахьилалда цебе доб тӀавафул къудум гьабизеги жив ананани. ومبيت بمنى ليلة عرفة ووقوف بجمع المسمى الآن بالمشعر الحرام، وهو جبل في آخر مزدلفة. Гьединго хӀежалъул сунатал жалаздасан бугила Минаялда ГӀарафа сордоялъ сордо байи. ГӀарафа сордо ккола ЗулхӀиджа моцӀалъул 9-абилеб сордо, гьелеб 9-абилеб сордоялъул сордо Минаялда базеги сунатаб бугила. Гьединго Муздалифалда чӀолеб мехалъ, ЖамгӀ абулеб бакӀалдаги чӀезе сунатаб бугила, гьанже гьелде цӀарги абулеб МашгӀарул ХӀарам абун. Гьеле МашгӀарул ХӀарам абулеб бакӀалда Муздалифалда сордо балеб мехалъ чӀезеги сунатаб бугила. Гьеб бугила МашгӀарул ХӀарам абулеб бакӀал, мегӀер бугила гьитӀинабин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, доб Муздалифа абулеб бакӀалъул ахиралда жиб кколеб. Гьеле гьеб бакӀалда чӀезеги сунатаб бугила. فيذكرون في وقوفهم ويدعون إلى الأسفار مستقبلين القبلة للاتباع. Цинги гьагъаб МашгӀарул ХӀарам абулеб мегӀералда гъоб Муздалифалда сордо балеб мехалъ, чӀараб мехалъ, гьел хӀажицагӀаца Аллагь рехселила, жал гьениб чӀараб мехалъ, гьединго рогьел баккизегӀан, кунчӀизегӀан жодоца дугӀабиги гьарилила, жал къиблалдехунги руссун, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъе гӀоло. Гьагъаб ЖамгӀ, ай Ал-МашгӀарул ХӀарам абулеб мегӀералда чӀезеги, гьениб дугӀа абизеги, Аллагь рехсезеги сунатаб бугила аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъе гӀоло. Гьеб хӀадисги ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, имам Муслимица бицараб хӀадис бугила, Жабир абулев асхӀабасдасан, радияллагьу гӀангьуясдасан, хӀакълъунгойила авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинца рогьалил как бараб мехалъ, гъоб Муздалифалда сордо бараб мехалъ, жив жиндир Ал-Къасва абулеб вараниялда рекӀанила. Цинги авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама МашгӀарул ХӀарам абулеб доб мегӀералде вачӀанила, цинги жив къиблалдехунги вуссанила, Аллагьасде дугӀаги гьабунила, лаилаги бачанила, гьединго такбирги бачанин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. وأذكار وأدعية مخصوصة بأوقات وأمكنة معينة. Гьединго сунатаб буго хӀеж гьабулев чиясе жинца азкаралги, гьединго дугӀабиги гьаризе, гьел дугӀабиги азкаралги хасал гӀужаздаги, гьединго хасаб бакӀалдаги жал хасарурал. Хасаб бакӀалдаги хасаб заманалдаги гъоба хӀеж гьабулеб мехалъ гьарулел азкаралги дугӀабиги ругила. Гьеле гьел дугӀаби гьаризе, гьединго гьел азкаралги гьаризе сунатаб бугила. Мисалалъе босун, гъоб Ал-МашгӀарул ХӀарам абулеб, доб Муздалифалъул ахиралда бугеб, гъоб мегӀералда чӀараб мехалъ гьабулеб дугӀа, гьединго тӀимихъ речӀчӀул мехалъ гьабулеб дугӀа, тӀаваф гьабулеб мехалъ гьабулеб дугӀа, ГӀарафа мегӀералда гьабулеб дугӀа, гьединан заманалдаги бакӀаздаги хасал дугӀабиги азкаралги гьаризе сунатаб бугила хӀеж гьабулев чиясе. وقد استوعبها الجلال السيوطي في وظائف اليوم والليلة فليطلبه. Гьел хӀежалъул заманаздаги хӀежал гьабулеб мехалъ хасаб бакӀалдаги гьарулел дугӀабиги азкаралги Жалал ас-СуютӀи абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчияс рехсон ругила, киналго жанир рачун общий куцалда жиндир «Вазаифул явми ва лайлати» абулеб тӀехьалда жаниб. Бокьарав чияс гьеб тӀехьалдасан гьеб тӀалаб гьабейин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. فائدة: يسن متأكدا زيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم ولو لغير حاج ومعتمر لأحاديث وردت في فضلها. Пайда бугеб бакӀал бугила гьаб, сунатаб бугила, цӀакъго сунатаб букӀиналъул рахъалъан, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хобалде зиярат гьабизе сунатаб бугила, хӀеж-гӀумра бухьарав горев чиясе бугонигицин, аварагасул хобалде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул зиярат гьабизе цӀакъго сунатаб бугила. Гьеб зиярат гьабизе хирияб букӀиналъул хӀакъалъулъ рачӀарал хӀадисал рукӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьел хӀадисаздасан бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, щив чи вугониги, жинде зиярат гьабун вачӀун, жив хун хадусан, гьев чи вугев гӀадинан вугила, чӀаго жив вугеб мехалъ жиндихъе зиярат гьабун вачӀарав чиясда рехьун. Гьединго цоги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи бугила, щив чи вугониги, жиндир хобалде зиярат гьабунин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьев чиясе жиндир шафагӀат-кумек къиямасеб къоялъ тӀалъанила. Гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи бугила, щив чи вугониги, жиндихъе вачӀун зиярат гьабун, гьесие тӀокӀаб хӀажатги гьечӀонани, жинде зиярат гьабун вачӀин гуронани, Аллагьасда тӀад хӀакъ букӀунин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дун гьев чиясе, жиндихъе зиярат гьабун вачӀарав чиясе къиямасеб къоялъ шафагӀат гьабулевлъун вукӀине. Гьединал хӀадисал рачӀун ругила гьеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хобалда зиярат гьабиялъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ, гьелъие гӀоло цӀакъго сунатаб бугила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хобалде зиярат гьабизе. وشرب ماء زمزم مستحب ولو لغيرهما، وورد أنه أفضل المياه حتى من الكوثر. Гьединго гъоб Замзамалъул лъим гьекъей гьеб суннатаб бугила, гьебги суннатаб бугила, хӀеж-гӀумра бухьарав горев, хӀеж-гӀумра гьабуларев чи вугонигицин, гьесицин суннатаб бугила Замзамалъул лъим гьекъезе. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Замзамалъул лъим бугила жиб жиндие гьекъараб жоялъе гӀоло, щиб нияталда гъос гьекъон батанани, гьелъие букӀунила Замзамалъул лъим. Гьединго суннатаб бугила Замзам гьекъезе къиблалдехун вуссун. Гьединго гьелдасан гӀорцӀизегӀан гьекъезеги суннатаб бугила, Байгьакъияс бицараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀоло. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, нехедаги мунафикъзабаздаги гьоркьоб бугеб гӀаламат гьеб бугила, дол мунафикъзабаца Замзамалдасан гӀорцӀизегӀан гьекъоларел. Гьеле гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло гӀорцӀизегӀан гьекъезеги, къиблалдехун вуссун гьекъезеги суннатаб бугила. Гьединго гьеб Замзамалъул хӀакъалъулъ бачӀанила, цогидал лъимаздаса гьеб бищун хирияб бугин абун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул килщазда гьоркьосан бурун бачӀараб лъим хутӀизегӀан, гьеб Замзамалдасаги хирияб бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул килщаздасан бурун бачӀараб лъим хутӀизегӀан, хутӀарал лъимаздаса гьеб Замзамалъул лъим хирияб бугила, жеги-жоги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул алжаналде жанире бусурбаби хъвараб мехалъ гъоба букӀунеб Кавсар гӀоралдасагицин гьеб Замзамалъул лъим хирияб бугин абун бачӀанила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гьеб Замзамалъул лъим гьекъезеги, гьединго хутӀарал хӀежалъул суннатал жал нехеца тӀуразе хӀеж гьарулеб мехалъ. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.